الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, se avek li nou sers ed, avek li mem nou demann pardon e avek li mem nou sers sekour. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mem so profet, so esklav, so mesaze. نحمده ونصلي على محمد, lape e benediksion lor nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وعلى آله وأصحابه أجمعين, e lor tou bann ki finn swiv li dan ladrwatir. Nou salie zot pou lintervansion dozordi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, nou pou fer enn refleksion an de seans, sa semenn la, inshallah, zordi, e semenn prosenn, inshallah. E le de sesion, li pa pou parey, preske, nou kapav dir preske ditou, li pa pou parey. Me li pou enn refleksion de lapre Ramadan. Touletan, in terms of management, kan nou koz management, nou koz lor effectiveness of management. E touletan, nou dir Allah subhanahu wa ta'ala finn, tou le lane, inn met sa dan nou lavi, nou mizilman, ki enn mwa Ramadan, ou kontan li ou pa kontan li, sak lane, li pou revini, sa mwa. E sa mwa la, enn mwa pirifikasion. Tazkiyatun nafs, li pirifie dabor nou nafs. Tazkiyatul iman, li pirifie nou iman. Tazkiyatul islam, li pirifie nou islam. Tazkiyatul adab, li pirifie nou bann adab, nou bann bonn manier. Dan tout le fason, Ramadan, li aport enn reform dan nou lavi. Dayer, layat Koran ki trouv dan soura 2, ayat nimero 183, wi, nou finn preskrir siyam pou zot, كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma nou ti preskrir li lor bann ki ti avan zot, enn sel bi. La, lam an-nafiya, ki pe servi isi, afin que, afin que quoi? Afin ki zot kapav, لعلكم تتقون, pou zot gagn taqwa. Alor, boukou dimoun panse, e, mo gagn boukou taqwa dan Ramadan. Anfin, res a vwar. Swa ou gagn taqwa, ouswa ou gagn tekwa. Who knows? Pa kone, ki'nn gagne. Alor, premierman, li pa kone mem ki ete sa taqwa. Alor, nou met li grosso modo, bizin ena kelkepar, si mo met li dan langaz kouran kreol, bizin ena enn improvement dan enn tipe tou laspe de mo lavi kom enn mizilman. Bizin ena enn improvement. Bizin ena enn ameliorasion de enn tipe tou laspe de mo lavi apre Ramadan. Sinon, grosso modo, pa gagn nanye avek Ramadan. Alor, tou laspe de mo lavi, mo lavi antan ki mizilman, din, Koran, salat. Parski nou kone enn de bann prinsipal kiksoz ki shaytan ras avek bann mizilman apre Ramadan, se enn kiksoz ki etonaman pli boukou nou fer dan Ramadan, me malerezman pa gagn konpran kouma shaytan ras li, zour Eid ouswa lavey Eid la mem. Kouma shaytan resi pran nou, enn bann dimoun, misie, madam, zanfan, inn gard roza, inn fer namaz, inn fer sunnat muakkada, ghair muakkada, inn fer nawafil, inn fer qiyamul layl, inn fer tahajjud, inn fer tarawih. Kouma du jour au lendemain, ou sanze drastikman? Ou vinn sa dimoun ki dezert Koran. Ou vinn sa dimoun ki dezert salat. Salat an limem, li enn de bann mwayin prinsipal pou fer nou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Koran, li res enn zikr par exselans ki fer nou mazinn Allah e mazinn tou seki Allah inn promet nou, mazinn tou bann pep ki gagn sa promes la, e kouma kan zot inn tourn ledo avek sa rapel la, avek sa promes la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir zot, kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn fini zot. Ki ziska zordi, Allah dir, vwayaze lor later, to pou trouv zot bann remains, zot bann bout-bout ki finn reste de zot sivilizasion, de zot pep, kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn fini zot. Li etonan, bann frer, bann ser, ki nou trouv otan dimoun ki gagn le rapel sa ferver Ramadan la, me ki enn sel kou, li perdi li. Kouma dir, enn switch, pez take. Pa on, pez take off. Dan Ramadan, full rezo, andeor Ramadan, pena rezo. Alor, kelkepar, tattaqoun, sa lamour, sa raprosman avek Allah la, kelkepar, parfwa, li vinn enn lennmi pou nou. Enn lennmi dan ki sans? Ki inn shaytan fer nou panse, abe, to'nn bien fer namaz ta. To'nn bien lir Koran ta. To'nn fer tahajjud, to'nn res roza, to'nn res nafil, to'nn gagn enn an so rekonpans. Si ou res sis roza dan mwa Shawwal, sa mwa ki zis apre Ramadan la, aswiv ouswa mem pa aswiv, pou vinn fer konplet ou roza Ramadan, e ou gard sa sis roza la, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans ou, kouma dir ou gard enn an. Li manz so nafil. Telman li fer ibadat, li lir Koran, ki shaytan, kouma dir enn boul, inn gonfle la. Telman li gonfle, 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 apre ou trouv li nek anvole ale. Pena nanye solid. Sa vites ki shaytan fer nou, telman nou mazinn Allah dan Ramadan, sa vites ki li fer nou aret mazinn Allah. To'nn bien pans Allah. Boukou to'nn pans Allah, boukou ibadat to'nn fer, boukou roza to'nn garde, boukou sawab to'nn gagne. Enn an to kapav poz enn tiget, Allah pou konpran. Alor, kelkepar, li deny le but réel de Ramadan. Ramadan, li pa nanye exsepte enn training par exselans ki permet nou gagn enn lantrennman, nou dir enn lantrennman komando, parski apre Ramadan, ibadat mwins, ferver la mwins, me neanmwin, sa ti bizin reste. Neanmwin, nou bann ibadat ki nou ti pe fer, omwin enn tigit Koran, si enn tigit lamour prop reste avek nou, omwin enn tigit Koran, omwin salat fard la bizin pa ale, sunnat muakkada la, tan ki posib, pa ale. Me malerezman, nou, kouma Ramadan fini, sa rekonfor ki shaytan donn nou la, donn nou linpresion nou fini skor gro la, aster nou kapav get inpe bann zafer dounia. Alor, li tir nou depi plas ki nou ete pandan enn mwa e li avoy nou dan plas fitna, dan plas tantasion. E lamem ki ou pou trouve ki nou deraye, nou derape, parski li pa sa landrwa proteze ki Allah pe dir dan Koran, ki bann meyer plas lor later, ki bann lakaz Allah lor later. Setadir bann masjid. E de lot kote, kelkepar, Shaitan pa'nn fer nou ador Allah dan Ramadan. Shaitan inn fer nou ador ibadat. Shaitan inn fer nou ador Koran. Shaitan inn fer nou ador tarawih. Shaitan inn fer nou ador roza. Shaitan, an zeneral, inn fer nou ador Ramadan, pa Allah. Ramadan inn ale, Allah ankor lamem. Lelwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, lezobligasion anver Allah subhanahu wa ta'ala, li ankor lamem. Allah inn kre enn lavi pou bann mizilman, misie osi bien ki madam, otour so lakaz, otour masjid. Si Shaitan resi gard ou la, li pa resi tir ou, li fer defet. Imazine, hadis pe dir, kouma ou diboute pou fer swala, li asize, li plore. Kouma ou diboute, savedir li fini perdi lespwar dan ou. Mem li fer ou rant dan ghaflat, dan swala, dan neglizans. Me selman, li pa'nn resi fer ou sorti, tir ou pa depi lakaz Allah. Omwin vini. Tigit boukou ou la, divan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou dan sa lanvironnman proteze la. Ou dan sa lanvironnman la, kot ou pe kapav, apre sak swala, lev ou lame, "O Allah, pardonn mwa, mo fer tel pese." Ou kapav, si pa tre, pe atann enn tigit letan, mo vinn boner, trap enn ti Koran, lir. Ou kapav, apre namaz, ou pe zwenn enn bann frer, pe koz enn bann bon ti koze. Mo dan enn ti difikilte, mo dan enn ti problem, mo rakont mo problem, lot frer rekonfort mwa. Tandi ki si ou res tousel, li pli fasil fer ou al ver dezespwar. Li pli fasil amenn ou ver dezobeisans Allah. Li pli fasil al fer ou bwar. Li pli fasil fer ou al fime. Li pli fasil fer ou al pran ladrog, oubliye. Li pli fasil pou li tini ou lwin avek Allah, kan ou lwin avek lakaz Allah. Alor, kelkepar, fodre pa ki nou ador Ramadan. Nou bilan apre Ramadan, fodre pa ki nou ador Ramadan, fodre ki nou ador Allah. De la mem fason, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer wafat, ti kit dunya, ti mor, la nou get latitid. La nou get latitid. E nou kone nou ki souvan defwa, ou trouv enn travay pe dibout, ou trouv boukou dimoun inn rasanble, li rasanble otour enn ring leader, enn meneur d'hommes. Li rasanble otour enn dimoun ki zot panse kapav fer zot fer travay la bien, ouswa amenn zot bien lwin. Apre dese, ouswa dimoun inn kite, inn al dan lot pei, de sa enn dimoun ki zot tou inn reyni otour li la, ou trouv travay la kraze. Boukou plas ou trouv sa. Mem dan lemond islamik, boukou fwa ou trouv enn frer ki koumans enn travay, apre kouma li bizin ale, li ale, ou trouv travay la swa inn kraz konpletman, ouswa travay la inn vinn, kouma dir, pa vo lapenn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lider de limanite, pli gran profeser ki kapav vinn ena, parski pli gran profet, bann profet se bann profeser. Pli gran dan lansegnman, pli gran dan pasians, pli gran dan sazes, le prefere d'Allah, lamour d'Allah. Li, kan li fer wafat, kouma dir bann sahaba dir, kouma dir koup enn kiksoz avek zot. Plore. Plore. Ena inn al dan bann lextrem, tel ki Omar al-Khattab radiallahu anhu, li ris so sab. Li dir, seli ki dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mor, mo roul so latet. Savedir li pou trans so latet. E kone kouma Omar ete. Si Shaitan pe sanz sime, si Shaitan pe sanz sime kot Omar al-Khattab radiallahu anhu pe pase, ase imazine, ki sahaba pou dir non la, profet inn mor? Non? Tou res an plas. Li ti dir, parey kouma Mousa alayhi salam ti ale pou 40 zour, apre 40 zour li pou vini. Inn pas koumsa mem la. Personn pa pe oze. Zot tou dan leta de sok. Azenou, alonze, asize, akable, pa kone ki pou fer. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li vini, li dir, li pa koz ar personn, li desann depi so montir, li rant dan masjid, li travers masjid, li al dan lasam so tifi Aisha radiyallahu anha. Parski se dan lasam so tifi Aisha radiyallahu anha ki ti lepouz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti swazir pou terminn so lavi la. Alor, li gagn nouvel lamor, tou ti kone li ti bien malad, bien malad, bien malad, bien malad, me inn mor. Aster li vini, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li vini. Li rant dan lasam so tifi, li dekouver so vizaz, li get li, li konstat so lamor, li plore. So larm koule parski sa enn kamarad pli pros, sa enn konpagnon pli pros, pli pie ki kapav inn ena otour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lami par excellence, the one ki mansione dan Koran, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu mansione dan Koran kom one of the two in the cave, the Jabal Thawr. Dan montagn Thawr, kan ti pe fer hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li res an aryer e li ti pran li kom konpagnon pou fer hijra. Zis li avek Abu Bakr Siddiq. Ti pe kasiet dan lakav e Allah mansionn sa dan Koran. Li plore, so larm koule. Li sanglote. Li bese, li anbras li lor so fron. E li dir li, e sa ayat Koran ki li dir li la, trouv dan soura Zumar, soura 39, ayat nimero 30, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." An verite, twa, o Muhammad, to pou mor, e zot osi pou mor. Savedir, tou pou mor. E twa, to fini zwenn seki Allah ti promet twa. To mor. Li rekouver so vizaz. Li fini anbras li, li fini dir sa parol la, li rekouver so vizaz. Lerla Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li sorti dan masjid. Li ale direk, li mont lor minbar. E Omar al-Khattab ti dibout avek so sab. Tansion kikenn leve dir kikenn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mor. Li dir, "E Omar, asiz twa." Li finn ordonn li pou asize a plizier repriz e li finn asize. Devan lotorite ki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu montre, li finn asize. Lerla li dir, li sit soura 3, soura Al Imran, ayat nimero 144. "Wa ma Muhammad illa rasoul." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ot exsepte enn rasoul, exsepte enn mesaze d'Allah, enn profet Allah. "Qad khalat min qablihi ar-rusul", parey kouma tou bann mesaze, bann profet ki ti vinn avan li. "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Si li mor, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mor, ou qatal, ou si li ti finn et tue, eski zot ti pou retourn a'qabikum, depi lor zot talon? Savedir zot ti pou tourn zot talon, zot ti pou sove, zot ti pou ale? "Wa man yanqalib ala aqibayh." Allah kontigne dan sa verse ki li pe site la, dir, ninport kisannla, Allah ki dir sa la, e li pe sit sa la. Pena nanye apar ayat Koran pou fer bann sahaba konpran la. Li sit sa parol Allah la, ninport kisannla ki tourn so talon ale. "Falan yadurrullaha shay'a." Li pa pou nwir a Allah dan nanye. Ni li pou diminie Allah, ni li pou ogmant Allah. Li pa pou kapav fer enn ditor a Allah. "Wa sayajzillahu ash-shakirin." Me selman, selwi ki remersie Allah, Allah, li pou rekonpans li. Pou bann ki shakirin, bann ki remersie li, bann ki touletan remersie li pou tou bann faver. E pa bliye ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn de so bann tit, sete Rahmatul Alamin. Li ti enn faver, li ti enn rahma pou limanite. Imazine, bann frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wafat. plis ki enn tsunami lor ummat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, kan linn dir sa ayat Quran la, tou bann dimoun inn konpran ki wi, inn ariv pwin de non-retour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou retourne aster. Kontrerman a seki Omar al-Khattab radiyallahu anhu, deziem konpagnon pli pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn dir ki non, pa dir li mor, mo touy zot, mo roul zot latet. Alor, e bann sahaba finn res drese sa ayat la, ziska dan masjid, tou bann sahaba inn resit sa ayat la. Omar al-Khattab dir, kan Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu pe resit sa ayat la, ayat ki nou kone sa, li, kouma dir, premie fwa nou pe tann sa, kouma dir, revelasion fek desann. Alor, pa ador Rasoul. De la mem fason, pa ador Ramadan. Ramadan, li zis enn etap pou ranforsi nou iman, ranforsi nou Islam, ranforsi nou din, ranforsi nou konviksion dan Allah subhanahu wa taala, dan mod de vi ki Allah fer nou viv li pandan Ramadan, a enn eta pli leze andeor Ramadan, me zot pa viv li. Pa pe dir to gard roza toutlong lane. De tan a ot, kan to anvi, to gard roza. Enn roza nafil ki to pou garde, enn roza nafil ki to pou garde, dan enn riwaya, dir ki Allah subhanahu wa taala elwagn so wajh, so vizaz, 70 an distans depi lanfer. Dan enn deziem riwaya, dir 100 an distans. Pa pe dir ou 100 kilomet la, pe evalie distans an term nonb dane vwayaz. Ki kalite distans sa? Dan 100 an, ki distans ki ou kapav kouver? Dan, la, dan nou lepok, petet, kan pou avanse plis ver lafin de tan, pou ena bann teknolozi, kouma dir, pe stak ou fini ariv laba. Pou ena bann teknolozi ki fwa tre extraordiner, ki pou fer nou avans bann gran distans dan enn minimem laps de tan. Aster, imazinn ou vizaz inn elwagn avek dife lanfer, 70 ou 60 an distans avek dife lanfer. Kone, so valer sa, nou pou trouv dan axirat sa. La, la, nou pa pou trouv so valer. E petet mem nou pa pou konpran so valer sa hadis. Me parfwa, li bon ki nou rekonfort nou la dan. Allah dir dan Koran, "Fadhakkir", e fer le rapel. "Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Dan Surah Al-Dhariyat. Sertennman, le rapel, li benefisie le krwayan. Kone, dan, nou pe koz Surah Al-Dhariyat, enn lot ayat Koran ki vinn a mo memwar, kot Allah subhanahu wa taala pe dir, "Fafirru ila Allah." And flee to Allah. Kone ki ve dir la? Galoupe, papa. Galoupe, sove, al ver Allah. Fafirru ila Allah. Pa pe dir ou vinn ver Allah, pe dir ou divan sa danze ki sa dunya la, sa lemond la, so bann tantasion, so bann fitna reprezante, fafirru ila Allah. Avan sa ayat la, Allah sit inpe tou bann pep, bann gran pep, kouma Mousa alayhi salam, Banu Israil. Allah sit Ad, Thamoud, Allah sit Nouh alayhi salam, Allah sit Lut alayhi salam. Allah sit tou sa bann pep la, e kouma Allah inn amenn zot destriksion. Kouma Allah subhanahu wa taala inn amenn zot destriksion. Answit sa ayat Koran la vini. Fafirru ila Allah. Maraton, papa. Maraton, galoupe vinn ver Allah. Sove vinn ver Allah, vinn kasiet avek Allah. Kone mem ayat Koran pe dir ou, "Inna azwajakum wa awladakum fitna." An verite, zot madam ek zot zanfan, enn fitna, enn tantasion. Tel ke si ou sed dan zot bann kapris, si ou, bann kapris ki andeor din Allah, ki pou tenir ou lwin avek din Allah, lwin avek kalam Allah, Al-Quran, lwin avek pratik sunanillah, de lwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou arive, ou madam enn fitna ki pou amenn ou dan lanfer. Ou tifi enn fitna ki pou amenn ou dan lanfer. Ou zanfan, ou garson enn fitna ki pou amenn ou dan lanfer. Sa ayat Quran la, extrememan dir, sever. ففروا إلى الله. Sove papa. E insan, e mizilman, sove al ver Allah. Isi nou ena enn zoli lekip par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Nou travay gramatin. Me selman kan ariv Magrib, Esha, ou trouv lekip la vini. Sove vinn ver Allah. Inn fini pas dan sa, inn fini bouyante dan dunya la. Sakenn a so nivo, inn sibir sa fitna la, sa tantasion la. Galoupe vini. ففروا إلى الله. Vinn ver Allah. Le sel Sauveur ki kapav sov nou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et ofer boukou kiksoz dan sa lemond. Nou tou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ris, me parfwa li gagn bann rises enorm, tel ke li gagn vale mouton an kado pou li, so par di bitin sa. Enn vale mouton. Pa pe dir enn gorz la, hein? Enn gorz, li enn lespas ant de montagn ki inpe sere. Enn vale, se enn lespas touzour ant de montagn, me boukou pli larz. Li gagn enn vale mouton. Me enn de bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li, se ki li ti detas so leker avek dunya. Li pa ti atase ditou avek dunya. Enn sef de enn tribi dan Yemen ti vini, enn delegasion, sa sef la ti vini, letan li get sa vale mouton la. Mo dir, ou konpran la, ou pe get, sipa Ziad, si li ena enn top notch BMW, sipa Lamborghini, ouswa enn Porsche deor, li dir, Ziad. Konpran la? Letan li get sa vale mouton la, kone sa enn reprezantasion rises la, betay. Sa enn kiksoz ki ti plis reprezant ou rises. Li dir, "Ta, e, kifer sa pa ti pou mwa, hein?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tann sa komanter la. Li dir li, "To kontan li?" Li dir, "Wi." "Zoli, hein?" Li dir, "To le li?" Hein? Pa pe kone ki pou reponn la. Enn vale mouton, papa. Profet Allah pe dir li, "To le li?" Sa ler la, li gagn konfie, be wi. Sa pran li. Anfin, si ou al dir Ziad, sa, li pa pou donn ou so lakle loto, hein. Wi, sa loto la, li kas lakle. Lot la, la, mwa, se te. Non. Zot ti detase avek dunya. Kone bann sahaba, kan ou lir bann riwayat, ok, Omar al-Khattab radiyallahu anhu, Zou'i ti pe plore gro larm dan masjid, gro larm, li Amir al-Mu'minin, li deziem khalifa de Lislam. Lanpir islamik pe fane atraver lemond, pa pe kapav aret nanye. Sel khalifa ki pa'nn konn okenn obstak dan lexpansion de lanpir islamik. Li pe plore. Gro larm. Ou si ti dir ou gagn revelasion konsernan ou, hein, jannati twa. Fini papa, ou aret, ou lipie aret tous later. Wi, wi. Mo pe dir ou, lipie aret tous later. Ou aret get dimoun tou. Kitfwa ou get dimoun. Jahannam. La koumsa mem la, dimoun dir, wi, ta. Soz twa. Mo apele? Chacha de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, non? Abu Lahab. Abu Lahab. Dou ki zot dir nou, olie dan Larabi, zot tret Wahabi. Isi a Moris, zot pa konpran ki vedir sa term Wahabi la. Olie zot dir ou Wahabi, zot dir ou Lahabi. Abu Lahab. E li pa ankor gagn nouvel Jannah, hein? Pena personn ki tret ou la Habib, ki dir li kapav gagn nouvel Jannat la. Omar al-Khattab inn gagn nouvel Jannat. Parmi le 10 sahaba ki gagn nouvel Jannat lor later, Omar al-Khattab radiallahu anhu. Li pe plore zour. Ala li dir, Amir al-Moumin, zordi zour selebrasion, to pe plore? Zordi zour fet, festivite, to pe plore? Li dir, wi. E kifer to plore? Li dir, mo pa kone. Mo pa kone si Allah inn aksepte mo bann siyam, mo bann qiyam, mo bann ibadat, mo pa kone. Me si li, li pa kone, me nou, nou kouma trouv lalinn Eid la, nou figir vinn foul moun. Fini tou diab, tou large la. Lakoz sa ki ena enn diferans. Bann hadis pe raporte ki bann sahaba ti pe plore ziska 6 mwa apre Ramadan. Bann sahaba ti pe plore ziska 6 mwa apre Ramadan, dan sipli Allah pou aksepte zot bann ibada. 6 mwa apre Ramadan, hein? Nou, zour lafin Ramadan, nou pa pe sipliy Allah pou aksepte nou bann ibada. Nou fini, se garanti sa bay. La, li a tou kat bay. 83 mwa, 83 bann ane, 4 mwa, ibada. Khair, plis ki sa ankor. Savedir 1 an, ki, se 11 mwa ki vini la, 4 zour apre. Alor, bann zot reaksion ti diferan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan, zis avan so lamor, mo rakont zot sa ti evennman, li terminn lor la mem, inshallah. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn esklav, enn esklav ki li ti libere, hein, parski li pa permet pou enn profet ena enn esklav aservi avek li, pa permet dapre li. Alor, li ti la, li ti liber li. Li ti apel Abu Muwayhiba. Abu Muwayhiba. Sa esklav la, mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti liber li, li ti kontign res avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, les mo kontign res avek ou, mo pou kontign okip ou, servi ou, parey kouma mo ti ete avan." Me sa, li, avek so prop konesans, avek li, li ki nou le res koumsa. Alor, Rasoul sallam inn gard li a so servis. Abu Muwayhiba, enn demann dwa, Rasoul sallam enn fwa dir li koumsa, "Zot tou dir mwa dimann dwa pou zot. Be, to si dimann mwa, mo pou dimann dwa, mo enn profet Allah, Allah pou aksepte mo dwa." Li dir, "Be dimann Allah dwa pou ki, parey kouma mo pe servi twa lor later, parey koumsa mo res servi twa dan Jannat." Rasoul sallam dir li sa, inpe lwin seki to pe dir la. Wi, parski nou pe koz, mem al servi Rasoul sallam dan Jannat, nou pe koz Jannat ki pli ot la. Nou pe koz al-wasila wal-fadila, ki zis ant Jannatul Firdaus ek tronn Arsh Allah. Se enn plas pli elve ki kapav ena dan Jannat. Rasoul sallam dir li non, dimann mwa lot kiksoz. Li dir, "Non, mo les sa." Persiste, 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 Rasoul dir li, "Dimann mwa lot kiksoz." Li dir, "Non, mo les sa." Ler Rasoul sallam dir li, "Ok. Be ed mwa bi kathrati sujud, dan fer boukou sijda." Savedir ogmant to bann sijda. E get bien, li pa dir li ogmant bann salat. Li dir li ogmant bann sijda. Parski sijda, ou kapav gagn li dan salat, kouma ou kapav gagn li andeor salat, ou kapav nek al dan sijda koumsa mem. Sijda, li enn ibadat koumsa. Parey kouma ou pe lir Koran, ou lir enn ayat kot ena sijda tilawa, ou dan sijda. Eski ou dan salat la? Non, pa dan salat. Me ou dan sijda. Ou enn bon kiksoz inn arive, ou gagn bon nouvel, ou zanfan gagn bon rezilta, ou tom dan sijda, ou remersie Allah. Ou komers pe marse, pe fer sikse, ou tom dan sijda, ou remersie Allah. Ou ti dan enn difikilte, Allah inn tir ou ladan, ou tom dan sijda, ou remersie Allah. Ou paran, ou fami, ou mama, ou papa, whoever, ti dan maladi grav, dokter fini kondane, e pourtan dir, inn repran, inn refer, ou tom dan sijda, ou remersie Allah. Bi kathratis sujud. Alor, zis avan so lamor, ti ena enn evennman ki li avek Abu Muwayhiba ti viv. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, zis avan so lamor, ti ordonn li pou al rann vizit Baqi, seki komineman koni kom Jannatul Baqi. Baqi se simitier kot inn anter lamazorite bann sahaba e lafami de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e lafami de bann sahaba osi. Donk, Allah ti donn li lord ale e al dimann dwa pou bann abitan, pou bann abitan de Baqi. Allah donn li lord. Alor linn ale. Abu Muwayhiba inn akonpagn li, inn ale. Kan Abu Muwayhiba inn akonpagn li, laba, nou rantre, "Assalamu alaykum ya ahlal qubar, yaghfirullahu lana wa lakum." Li dwa pou bann abitan de tonb. Li inn koumanse, e li pe dimann dwa, li pe sipliy Allah konsernan tou bann abitan, tou bann sahaba, tou so bann konpagnon, tou bann ki fini mor, bann ki mor dan batay, bann ki tou depi enn kote, li koumans sipliye Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ariv enn moman, li dir, li rapros li avek Abu Muwayhiba. Li dir li, "O Abu Muwayhiba, mo finn et ofer le swa," parski enn profet pa nek mor koumsa mem. E se le sel profet ki finn gagn sa swa la. Me normalman, pou bann profet, kan Malak al-Mawt vini, li pou dimann permision sa profet la, "Eski mo kapav pran to lavi?" Sa se enn faver ki Allah akord bann profet. Pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli elve ki sa la, nou pou gete ki li finn ofer li la. Kifer mo dir pou tou profet, koumsa mem Mousa alayhi salam, Malak al-Mawt ti vini, ti dir li, "To kone, inn ariv ler pou mo tir to lavi, donn mwa permision." Li ti resi manz enn kout pwin. Sa fode zom sa. Ou al bat Malak al-Mawt tou. Li kas so lizie, lizie apandan. Kan ou konn kout pwin Mousa alayhi salam, enn kout pwin, li touy enn dimoun. Enn kout pwin, li touy enn dimoun. E ena li dan Koran. Malak al-Mawt ti manz sa, li manz enn kout pwin, lizie apandan. Pou diab Malak al-Mawt dir, "O Allah, to serviter la pa le mor." E dir, "Ale, pa fer nanye. Ale, al dir li, met so lame lor enn zanimo, swa enn bef. Otan pwal ki kapav ena anba so lame, se otan banane ki nou pou permet li viv." E kan nou pe dir otan pwal la, enn lame kouma ankor, imazine, Mousa alayhi salam, se enn kout pwin pe touy enn dimoun, li bizin enn bel lame sa, pa kouma mo lame. Be sa lame la, si pou mwa nou koze, bizin ena omwin enn 2000, enn 6000, enn 10 000 pwal anba mo lame. Me kan al dir sa Mousa alayhi salam, ki so repons? Be apre sa, ale, si ena 10 000 pwal anba mo lame, sa 10 000 banane, be apre 10 000 banane. Malak al-Mawt dir apre 10 000 banane, to bizin mor. Li dir, be pou mor, bizin mor mem, pran. Savedir personn pa avans so lamor, ni enn pous, ni rekil li, ni avans li. Pourtan, inn et ofer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get lof ki li finn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li pe dir sa Abu Muwayhiba, li dir, "O Abu Muwayhiba, mo finn et ofer lakle de tou bann trezor de sa lemond la. Tou lor, tou larzan, tou pier presiez, tou rises. Lakle de tou bann trezor sa lemond la e limortalite." Ki vedir limortalite, se ki mo res vivan ziska ki sa lemond la fini. E trwaziem proposal, ki kan sa lemond la fini, kan mo fini, Allah pe ofer mwa trwaziem kiksoz, paradi, direk. Abu Muwayhiba, e li dir li, deziem swa ki mo ena, se ki mo mor, mo aksepte pou mor toutswit, e mo al zwenn mo Rab, e mo rant dan paradi. Abu Muwayhiba, li dir, "Ya Rasulallah, ki mo mama, mo papa et sakrifie pou twa." Sa, se ti enn terminolozi de respe ki tou bann sahaba ti ena anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa parol la vinn souvan dan bann hadis. Ki mo mama, ki mo papa et sakrifie pou twa. Savedir, seki mo ena pli presie, se mo mama, mo papa, ki li et sakrifie pou twa, o Profet Allah. Abu Muwayhiba dir li sa. Ki mo mama, ki mo papa et sakrifie pou twa, ya Rasulallah, pran lakle de bann trezor de sa lemond la, pran limortalite, e answit to pran paradi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li non. Li dir li, sert, mo finn swazir pou al zwenn mo Rab. Sert, Mo finn swazir pou al zwenn mo Rab e mo finn swazir leparadi. Parski linn fini pas dan fitna dimoun. Linn fini pas dan fitna dounia. Linn fini pas dan sa bann tes la. Samem ki ou trouv parmi enn de sa bann dwa ki li dir, "Wa idha aradta fitnatan", si to ena pou teste mwa, "fatawaffani ghayra maftoun." Fer mwa mor avan ki to teste mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn tou le kouto di mond. Rasoul sallam, inn gagn tou blesir ki ou kapav panse. Inn gagn blesir par fles, inn gagn blesir par lepe. E so kas ti rant dan so zansiv, ledan devan grene. Zot zet trip pouri lor li, zot zet fetis zanimo pouri lor li. Zot rod trangle li dan sijda. Zot lapid li kout ros ziska so sabo inn ranpli ar disan. Linn res san manze, san bwar. Manz fey, manz rasinn pandan 3 an dan Shib Abi Talib. Ou pa kapav dir sa profet la pa aksepte sa lof ki Allah fer li. Toutswit al zwenn Allah e toutswit rant dan paradi. E dir, mo finn swazir sa lof la pou ranpli, pou zwenn avek mo Segner, pou zwenn avek mo Rab. E kelke tan apre sa evennman la, li finn fer wafat, li finn kit dounia. E nou trouve ki bann sahaba pa ti ador Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parski apre sa evennman la, Lislam inn kontign expand. Expand, ki nou dan nou ti Moris la, par zefor e sakrifis de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e de tou bann sahaba, de tou bann dirizan, de tou bann khalifa ki finn vini apre li, ki finn kontign repann Lislam, ki ziska zordi dan Lasinn, ena tom de bann sahaba. Bann ki ena Lasinn, souvan rakonte. Nou, nou ale, nou vizite. Ena tom bann sahaba. Partou dan sa lemond la, ena tom de bann sahaba. Dan Lespagn, ena tom de bann sahaba. Alor, mazine, bann frer, Lislam pa'nn mor apre lamor de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lislam pa gagn drwa mor apre Ramadan. Sa, se enn premie konsta ki nou pe fer pou Ramadan, enn premie bilan, e inshallah, nou pou koz enn tipe plis an profonder, e sirtou enn lot laspe ki Allah subhanahu wa ta'ala fer serman par sa dan Koran. Sa pou semenn prosenn, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, parey kouma sunnat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e dwa de tou bann sahaba, ki Allah subhanahu wa ta'ala, apre sa mwa beni de Ramadan la, ki Allah subhanahu wa ta'ala i exos nou bann dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala i aksepte nou bann zefor, nou bann sakrifis, nou bann ibada. Tou seki nou konsantir pou fer pou li, Allah, inikman pou li dan sa mwa Ramadan la, o Allah aksepte sa, satisfe avek nou, avek sa bann kiksoz la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann erer, nou bann mankman, nou bann pese, nou bann febles, ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li pe dir dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O Allah, parey koumsa, o Allah, napa fer nou mor, exsepte ki nou bann muslim, dan leta de parfe soumision, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li fasilit nou sakarat lamor, ki li fasilit nou bann gran dimoun ki finn fini mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn nou tou kont azab kabr, met nour dan nou kabar, elarzi nou kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reini nou zordi, pou fer enn ti refleksion konsernan mwa Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li reini nou ansam avek nou lafami, ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.